Dobro večer, poštovani gledalci, hvala vam što gledate moj kanal. Moj i vaš večerašnji gost jeste gospodin Goran Nikolić, teolog. Gospodine Nikolić, hvala vam što ste gost na mom kanalu. Hvala što ste me pozvali kod vas, da budem gost. Hvala. Recite mi, za početak, da li babilonska religija i današnji novi svjetski poredak imaju istu ideologiju i smisao ili simboliku? To je jako dobro pitanje. Kada kažemo babilonska ideologija i novi svjetski poredak, u suštini sve što vidimo danas je nazidano na babilonskoj ideji. I oni koji istražuju biblijski tekst, oni koji čitaju ne samo biblijski tekst, nego čitaju istoriju starog Babilona, oni mogu da vide obrise svega toga u modernom svetu u kojemu mi danas živimo. Počeo od piramide, počeo od svih tih simbola koji su postojali u Babilonu. Čak je ono što možemo vidjeti recimo u Briselu, u tom Evropskom parlamentu, on je napravljen u obliku nedovršene babilonske kule. Recimo, to je nešto što svi danas manje više znaju. Tako da je zapravo moderni svet u kojem mi živimo zapravo produžetak babilonske kulture i babilonskog načina razmišljanja i borbe protiv Boga. Klasično i suštinsko babilonsko znanje jeste borba protiv moćnog, večnog Boga. I sad tu u Bibliji imamo tekst koji kaže da će taj Babilon pasti u jedan čas. Knjiga Otkrivenja 18. poglavlja opisuje upravo taj pad Babilona. Tako da moderni svet, globalni svetski poredak, globalizam, nedovršena piramida, to je sada ide u sistemu dovršetka piramide, jeste utemeljena kompletno na babilonskim misterijama, na babilonskom pristupu i babilonskoj nauci koja je tamo bila prisutna. I taj Babilon je ratovao protiv Božjeg naroda u prošlosti. Ono što nam Biblija kaže, to je da će ratovati protiv onih koji su na Hristovoj strani i u našem vremenu. I mislim da polako ulazimo upravo u taj čin vezano za istoriju, za dovršetak drugog svjetskog poretka. Upravo ulazimo u taj čin kada će se sukobiti s onima koji se ne slažu sa ideologijom Babilona u ovom vremenu u kojem mi živimo. A recite mi, da li ta babilonska religija danas, da li ona suštinski ima sve okultne simbole i paganske simbole kao što je i ranije imala? Da, pa sat je suvenir iz Babilona, 60 minuta, 60 sekundi, dakle to je sve suvenir iz Babilona. Broj 666 također je vezan za stari Babilon, za ono što je bilo kada govorimo o tom babilonskom astrologiji koja je bila prisutna u Babilonu. Također je tu broj 666, te babilonske misterije i svi ti simboli, ne samo simboli, nego i praksa okultna koja postoji kod tih okultnih društva, sve je to striktno povezano sa Babilonom, a postoji danas u tim društvima, kao što su Iluminati, kao što su ta druga tajna društva, sada su mnogo manje tajne, zato što se o njima dosta govori. Napisano je dosta knjiga, urađena su dosta studija, istraživanja na tu temu i naravno mnogi su i progovorili o tome pa su nestali sa lica zemlje, što također se desilo, ali kada krenemo, šetamo ulicama grada, mi ćemo vidjeti mnoštvo simbola, recimo lav, kao simbol Babilona, mi imamo recimo osiguranje na našem prostoru koji ima taj simbol za sebe, a to sve vuče korene još odande iz prošlosti, još iz Babilona. Tako da ta religija Babilona i simbolika Babilona je prisutna kompletno u današnjem životu. Čak i u muzici imamo dakle, o Babilonu pesmu tamo negde 70. 80. godina prošlog veka. Imamo mnogo toga u muzici, u kulturi, u slikarstvu, svuda je to prisutno. Jednostavno, to je neodvojivi deo i sastavni deo života modernog čoveka, misterije starog Babilona u našem vremenu. A da li Vatikan koristi, na primjer, te simbole? To je sada dobro pitanje. Kada govorimo o Vatikanu, suštinski prema onome što možemo vidjeti u biblijskom tekstu i onome što možemo znati iz istorije, Vatikan je, svi prerogativi Vatikana su prešli na Persiju.
Kada je Persija pala, svi prerogativi su prešli na Grčku, u vreme Aleksandra Makedonskog. Kada je Aleksandar Makedonski pao, 4 generala, sve je prešlo nekako na Rim, istorijski, a kada je taj istorijski Rim pao, tamo 400 neke godine nove ere, onda je sve to prešlo na hrišćanski Rim, ili ako bi mi danas kazali papski Rim. Tako da kada uđemo u Vatikan City, kada dođemo do crkve Svetoga Petra i sama njena unutrašnjost, tu ima toliko simbola Babilona, i ne samo da ima simbola Babilona, nego i one kapi koje nose njihovi kardinali i sve ostalo, dakle, vuče od tog Dagona, staro božanstvo tih starih naroda pa i Babilona, kojega jednostavno danas samo su mu dali malo drugo ime i sama odeća i sve ostalo je nekako povezano sa misterijama staroga Babilona. Tako da zapravo, ako ne poznamo dovoljno biblijski tekst, vrlo teško ćemo moći da razumemo ono što gledamo svojim očima. Jer ljudi koji čitaju Bibliju odlično znaju da je taj stari Babilon, govorim o Babilonu vremena Nabukodonosora, kada ima svoju najveću moć, najveću silu, pregazio narod Izraela, pregazio i Jerusalim, odveo u ropstvo, razopnuo. Tako da moderni hrišćanski Rim danas je nasledio sve to od staroga Babilona, čak i mnoge te takozvane mise koje imaju. Onda vidimo da zapravo je to povezano. To jest nije povezano, nego je to jedna jedinstvena celina koja se građuje u modernom svetu. I ta jedinstvena celina modernog svetskog poretka je zapravo direktno nazidana na starobabilonskom učenju staroga Babilona. Bilo da govorimo o Babilonu iz Nimrodovog perioda, bilo da govorimo o kasnijoj istoriji Babilona, zato što istorija Babilona prilično dugačka, preko skoro 1000 godina. I ta istorija Babilona, njihova mistika, njihova kultura, njihova filozofija, ona prožima moderni svet u kojem mi danas živimo. Tako da ono društvo koje želi da upravlja svetom, takozvanim novim svetskim poretkom, je direktno bazirano na učenju staroga Babilona. I ne samo da je bazirano na učenju, nego ima tu istu ideju da se čitav svet objedini u jednu jedinstvenu celinu i da se uhvati u jedan sistem, u jednu kontrolu koja će kontrolisati sve ljude. Pa možemo i da kažemo onda da je i taj Nimrod onda začetnik tog novog svetskog poretka. Da je on prvi krenuo sa ideologijom to. Tako je, Nemrod ili Nimrod, sad zavisno od toga kako se ime izgovara, svejedno je, znamo o kome se radi. On je prvi čovek u istoriji ljudskog roda koji je uspostavio takozvani robovlasnički sistem. On je živio poprilično dugo i prema hebrejskoj tradiciji njega je Šem, znači ga je pogubio zapravo, jer on je bio prvi moćni borac protiv Boga, čovjek koji je imao podignutu pesnicu protiv Tvorca neba i zemlje i koji se borio protiv Boga. Tako da priča o Nimrodu je direktno povezana sa ovim što se danas dešava. Cela ova priča je zapravo pokušaj da se vrati svet u stanje kada je zidana Babilonska kula, kada se žele uspostaviti jedinstveni poredak protiv Boga, koji je Bog mešanjem jezika srušio, i to je duhovna pozadina ovoga što danas vidimo. Tako da zapravo taj stari Babilon iz vremena Nemroda ili Babilon iz vremena Nabukodonosora je direktno povezan s onim što mi danas možemo vidjeti u svetu. Recite mi, da li, na primjer, Vatikan ima istu tu ideologiju tog novog svetskog poretka? Da li on teži novom svetskom poretku? Pa Vatikan je posebna priča iz više razloga. Kad kažemo Babilon, taj stari Babilon je nasledio novi Babilon u vremenu Nabukodonosora, kada je taj Babilon pao u vreme Belšazara, posljednjeg babilonskog vladara, kada je došlo Persijsko carstvo. Nakon Persijskog carstva je došlo Medopersija, pa je došla Grčka, pa je došao Rim istorijski, i nakon istorijskog Rima je došao papski Rim. I zanimljivo je to reći, možda sad u ovom trenutku, da u biblijskim proročanstvima, u knjizi proroka Danijela, imamo baš tako poređeno Babilon, Persija, Grčka, istorijski Rim, papski Rim, i onda imamo ranjeni Rim, pa isceljeni Rim.
I zapravo sve one misterije staroga Babilona su nekako preživele sve te civilizacije koje su se ređale jedne za drugom. I današnji Rim, hrišćanski Rim, je također pun simbola starog Babilona na svim mestima. Tu je sve videće oko, tu su razni predmeti iz staroga Babilona koji su prisutni i gotovo celokupna religija staroga Rima je zapravo inkorporirana u taj hrišćanski Rim, a sve to nekako vuče korene iz tog Babilona. I oni koji to istražuju, oni zaista odlično znaju o čemu se tu radi, jer to je prilično mračno. Kada čitamo knjigu Otkrivenja, tamo kaže da je to postalo stanište demonskih bića i zaista postoji dosta poglavlja koje opisuju propast starog Babilona, a sve se to može preneti na naše vreme, na ovaj moderni Babilon, čija propast je opisana u knjizi Otkrivenja 18. poglavlja. A recite mi evo, koliko je, na primjer, Francuska revolucija bila pogubna za ljudsku civilizaciju? Francuska revolucija je pokušaj, možda po prvi put nakon Nimroda, pokušaj da se poništi sedmodnevi, da kaže nećemo odmarati 7 dana, uzet ćemo 10 dana. Onda su naterali sveštenike da kažu da Boga nema i da su sve izmislili i lagali. Onda su uzeli jednu lepu glumicu, prostitutku, pa su je doveli u katedralu u Parizu, tu Notre Dame, i onda su je proglasili za božanstvo mudrosti ili kako već su oni to sebi osmislili celu to priču. I to je zapravo Francuska revolucija, jedan pokušaj da se podigne pesnica protiv Boga, i to je trajalo negdje 3 godine, malo nešto više od 3 godine, i čitava Francuska je i moralno i finansijski i na sve moguće načine propala za to vreme, da su na kraju morali da se vrate sedmodnevu kako je Bog stvorio čoveka da 6 dana radi, da 7. dan odmara. Tako da ostaci Francuske revolucije su zapravo komunizam na istoku koji se razvio kod nas. Također su prisutni u muzici Wagner, također su prisutni u filozofiji Nietzsche, također su prisutni ostaci te Francuske revolucije u komunističkom režimu kojega smo mi imali. I ono što je najvažnije, globalni svetski poredak je pokušaj replike Francuske revolucije u moderne tokove sveta, gde se negira potpuno Božje postojanje, gde je čovek božanstvo i gde čovek dobija taj autoritet da on upravlja svime. I naravno ono što je najvažnije za to reći, to je da je Francuska revolucija sve to izrodila, i ovaj postmoderni svet u kojem mi živimo danas je zapravo pokušaj da se ponovo sve to uspostavi kao u vreme Francuske revolucije i kao što je bilo u vreme Bartolomejske noći, koja se dešavala u kontekstu cele te priče i svog tog pokolja koji je bio širom Francuske pa i Evrope. To će se pokušati napraviti ponovo na kraju, to jest ne na kraju, nego u ovom našem vremenu, sada u koje vreme ja ne znam tačno kada, ali definitivno Biblija govori da će doći do jednog takvog nemoralnog čina, tog globalnog poretka koji će želeti da uništi sve one koji žele da veruju u Boga, jer svet u kome mi živimo je svet koji se bori protiv Boga. Globalni svetski poredak je borba protiv Tvorca neba i zemlje. Recite mi ovo, da li možemo da kažemo da moderna istorija ratovanja da je u stvari počiva na sukobima između tajnih društava? Pa sada, oni koji istražuju istoriju, koji čitaju istorijske knjige, koji se bave time, oni tu traže uzroke u političkoj pozadini, u ekonomskoj, u osvajanju teritorija i bogatstva, i naravno to ima svoju pozadinu. Ipak, kada se sve sabere i oduzme i kada se očisti sva ta naslaga sa površine istorije, dolazimo do te duboke pozadine, ona je religiozna. Dakle, u pozadini svih istorijskih sukoba je religija zapravo pokušaj da se uništi ona istina koja je biblijska, koja je božanska istina. I možda treba reći to, kada čitamo starozavetni tekst, mi ćemo vidjeti mnoštvo ratova koji su se vodili na teritoriji Izraela, dakle i okolnih naroda. Filisteji su bili gore na severu,
Babilon je bio tu, zatim okolo su bili ti paganski narodi koji su ih napadali i u centru svih sukoba je bila u stvari uništenje Izraela kao Božjeg naroda, pod jedan, i pod dva je bila pljačka. Dakle, religiozna pozadina i pljačka. Mi danas imamo da se financije i novac stvara ni iz čega, to je štampaju se pare onako pa onda su neki kao bogati. Međutim, u prošlim vremenima, da bi neka država uvećala svoju moć, svoj kapital, potrebno je ili da ima rudnike zlata, ili da ima veću proizvodnju, što nije bilo tako jednostavno, ili da opljačka neku drugu državu i da pribavi sebi to bogatstvo. Tako da u pozadini svih ratova se krije pohlepa za novcem, moć i naravno religiozna pozadina da se unište države koje religijski ne odgovaraju toj nekoj drugoj državi. Sada, kada gledamo različite države, različiti su uzroci, ali svejedno religiozna pozadina svuda stoji iza svega toga. A ovo seme ateizma, da li ono proklijalo posle Francuske revolucije ili je ateizam postojao i ranije? To je dobro pitanje. Samo nije tako ni teško da se odgovori na to pitanje, jer kada čitamo recimo prvu Korinćanima poslanicu 15. poglavlje, tamo se opisuje vaskrsenje i kaže, apostol Pavle kaže, ako je Hristos ustao iz mrtvih, kako to da neki između vas govore da nema vaskrsenja iz mrtvih? Uvek je bilo ateističkih umova. Međutim, za staro vreme to jednostavno, svi su bili religiozni, ali imali su neku formu tih kultova, obožavanja idola itd. Međutim, moderni svet od 15. veka, od Kopernika, od vreme Galileja i svega ostalog, te renesanse i humanizma koji se razvio, je malo po malo želeo da napravi otklon od onoga što govori Biblija. I zapravo oni su pokušali na sve moguće načine da stvore jedan potpuno novi sistem, a da bude koherentan. Da bi taj ateistički sistem postao koherentan, potrebno je da odgovore na 3 ključna pitanja. Prvo pitanje je poreklo materije. Odakle materija? Izmislili su Big Bang, veliki prasak, kakva je materija nastala, slučajno nešto je eksplodiralo pa se oformio svemir. Drugo pitanje koje je bilo jeste kako je nastao biološki život, zoe, odakle biološki život. Izmislili su evoluciju. I treće pitanje jeste odakle je čovek i odakle nama svesnost. Tako da na ta 3 pitanja, koja su ključna pitanja i koja su temelj ateizma, zapravo su nazidane svi postulati modernog sveta u kojemu mi živimo, gde se ne kaže da je Bog stvorio svet, nego da je nastao slučajno, u velikom prasku ili teoriji inflacije svemira od Alana Guta, recimo, koji o tome govori. Onda se govori o čoveku da je nastao, to je život na zemlji, biološki život je nastao od jednostavnih organizama koji su u primordijalnoj supi pre 1.000.000 godina krenuli itd. To je neverovatna bajka u koju ljudi veruju. I naravno čovek kao najinteligentnije biće među svim stvorenjima, to je živim stvorovima na zemlji, on je evoluirao od Australopithekusa i onda se razvio u humanoida koji hodne na 2 noge i još misli svojom glavom i čak može da piše poeziju i da programira itd. Tako da zapravo sve to vuče korene još od starog vremena, od Babilona, od pobune protiv tvorca, a rekao bih još jedan korak dalje, a to je samo Satane, koji je sebe želeo da proglasi za božanstvom i koji zapravo sve vreme, to je ono što je možda vrlo važno reći u ovom trenutku, sve vreme stoji iza svega ovoga. On je stajao iza Nimroda, on je stajao iza popunjenih ljudi prepotopnog sveta, on je stajao sve vreme iza naroda koji su ratovali protiv Izraelja kao Božjeg naroda. On je stajao iza Rima koji se okrenuo protiv Boga, iza hrišćanskog Rima koji se okrenuo protiv Boga. Čak Biblija kaže da je Satana dao njemu presto svoj silu i moć i vlast da vlada. I naravno iza komunizma. Komunizam je njegova tvorevina, gde on na svaki način je negirao Božje postojanje. Mi smo ovde 50 godina rasli i živjeli u tom komunizmu i znamo kako je to funkcionisalo. Nimalo nije bilo prijatno ni za koga od onog koji je živio tu, pogotovo koji je hteo da veruje u Gospoda. I ti recidivi tog vremena i dan danas
postoje. Zato što kada neko kaže verujem u Boga, on kaže pa ti si zaostao. Tako da to i danas postoji taj ateizam. Nije se to nešto mnogo promenilo, samo su ljudi postali formalno religiozni, ali suštinski mali broj ljudi je istinski religiozan. A recite mi, na primjer, da li evolucionisti i ateisti u stvari imaju istu ideologiju, a to je mržnja prema Bogu i hrišćanstvu? Jeste, pa evolucija je čedo, to je ateizam je, sad šta je čega čedo, ko šta je prvo, kokoš ili jaje. Pa prvo je bio Darwin i njegova evolucija, a posle taj ateizam kao filozofski pravac se razvio i gde se negira postojanje Boga i negira Božje otkrivenje i negira apsolutno ono što je religiozno. Međutim, i jedno i drugo su u suštini i za jednog i za drugog, i za evolucije, i za ateizma, stoji sam Satana i najuticajniji ateisti, kao što je Dawkins ili recimo najuticajniji evolucionisti, jedan od njih je bio Charles Darwin, iza njih stoje od palih arhanđela, iza njih stoje ti najuticajniji. Tako da te informacije, te priče koje oni pričaju, ona mora biti koherentna, a ne može biti baš produkt ljudskog uma. Sva ta inspiracija koja je dolazila od tih ljudi koji su negirali Božje postojanje, zapravo dolazi od tih vanzemaljskih bića i jedinki, a zapravo to su pali anđeli koji su svačeni ovde na zemlju. I oni imaju puno artefakata unutar istorije koji se mogu vidjeti na sve strane. Pa ovo sledeće pitanje koje mi se postavlja jeste, a ko je vladar onda ovoga sveta? Hristos je odgovorio na to pitanje, ja mislim, najpreciznije, najtačnije. On kaže, jer ide knez ovoga sveta i u meni nema ništa njegovo. Hajlel, ili Svetlonoša, ili Lucifer na latinskom jeziku, je taj koji je vladar ovoga sveta, još uvijek, ali nije još dugo. I upravo ovo što vidimo, što se danas dešava, je posljedica toga što se njegovo vreme poprilično skratilo i veoma je nervozan i on želi da zadrži u svojim kandžama još uvijek ovaj svet, ali je pristalo vreme, kako kaže knjiga proroka Danila, da sveti preuzmu carstvo. Tako da će se to uskoro, ovaj svet se uskoro mora urušiti, on ne može još dugo funkcionisati ovako. A koliko je Sotona inteligentniji od čoveka? Pa ako recimo najinteligentniji čovek ima 140 kvocijent, onda to ide puta milion i otprilike dođemo do neke brojke gde je njegov kvocijent inteligencije. Zato što je on prvo inteligentno stvoreno biće, prema onome što znamo iz Biblije. Znači, tamo kada čitamo Jezekija 28. poglavlje, kaže, kada sam te stvorio, bio si savršen, pun lepote, pokrivao te svako drago kamenje, bio si mudar, jednostavno najbriljantnije biće koje je tvorac načinio i stvorio je upravo on. I on je poželeo u jednom trenutku da svoj presto podigne iznad Božjeg prestola. Poželeo je da bude božansko biće. I naravno kada je to poželeo da bude, jednostavno to je dovelo do toga da je morao biti zbačen s neba, ali prema Otkrivenju 12.4 ne samo on, nego trećina nebeskih bića su zbačeni s neba, uključujući i njega. I nemoguće je s njim da mi kao ljudska bića uđemo u bilo kakvu diskusiju ili u bilo kakvu raspravu i da ne budemo prevareni. Biblija kaže za njega da je on varalica i da je on lažov od samog početka. I to će se na kraju potpuno razjasniti. I kada govorimo o, recimo, evoluciji ili kada govorimo o ateizmu, to je remek delo njegove prevare ljudskog roda. A da li možemo da kažemo, na primjer, da Sotona sigurno pobeđuje čoveka koji je bez Boga? Da. Mi nemamo nikakve šanse sa njim u bilo kakvom duelu ili u bilo kakvoj inteligentnoj raspravi ako tvorac ne stoji za nas. Šta više, Biblija nam zabranjuje da na bilo koji način pokušamo da uspostavimo komunikaciju s tim bićem, jer nemamo nikakve šanse, zato što oni koji su Božji, oni žele samo komunikaciju sa tvorcem, ni na koji način sa demonskim bićima ili sa palim anđelima ili sa samim Svetlonošom koji je zbačen na zemlju. To je prosto zabranjeno i oni koji su bez Boga, oni
oni su najčešće prevareni. Ono što je karakteristika ovog vremena, i mnogi postavljaju pitanje kako je moguće da svi idu u smeru kako je proročanstvo u Bibliji proreklo, političari, ekonomisti, gledamo cijeli svet idu u tom smeru i onda oni kažu, pa zar oni čitaju Bibliju i tako izgleda kao da oni čitaju Bibliju i sada baš pokušavaju da slede taj scenarij. Međutim, ono što saznajemo iz biblijskog teksta, znači, onaj ko koherira cijeli svet u određenom smeru je entitet koji stoji iznad svega ovoga što mi vidimo danas. To su pali anđeli, demonska bića i satana koji je na vrhu te piramide i kada govorimo o globalnom svetskom poretku, na vrhu te piramide nisu te poznate velike porodice kojih ima 12 u svetu, nego je zapravo on. Oni su samo, što bi rekli, izvođači fizičkih poslova ili finansijskih poslova i svih ostalih poslova, jer njemu nije dozvoljeno da ulazi u naš entitet i u naš realitet i da on tu nešto radi. Njemu to još uvijek nije dozvoljeno, mada Biblija kaže da će na kraju to biti njemu dozvoljeno da vara narode, jer ljubavi prema Božjoj istini nisu prihvatili. A recite mi, a zašto je onda većina ljudi danas na zemlji prihvatila Sotonog gospodara, da li svesno ili nesvesno? Da, to je misteriozno zašto se to dešava. U Otkrivenju 13 u 4. stihu kaže da se cela zemlja zadivila iza zveri, to je politički entitet tog globalnog svetskog poretka, i da se poklonila zmiji, a iz 12. glave knjige Otkrivenja se kaže da je Satana zmija i da je on đavo. Sada Satana znači zapravo onaj koji je protivan Bogu, a đavo znači onaj koji je varalica, onaj koji vara ljude. Prema tome, Biblija nas izveštava da će na kraju istorije da se desi upravo taj fenomen, da će skoro celi svet da se pokloni zmiji, da se pokloni zveri, što znači da se pokloni satani. Sada kada bismo mi to ljudima rekli, oni to rade, verovatno bismo dobili batine, jer niko normalan, jedno normalno ljudsko biće, osim neko koje je baš malo baš otišlo onako u stranu, to ne bi uradio, ali ipak ljudi će biti prevareni. I ključna reč koja se nalazi u Otkrivenju 13 jeste vara one koji žive na zemlji. Prevara je ključ svega ovoga što se dešava u ovom modernom svetu u kome mi danas živimo. A recite mi, da li su Sotona i Antihrist iste ličnosti? To je dobro pitanje i s jedne strane može biti da bude ista ličnost, zato što kada kažemo antihrist, anti je nešto što je suprotno, a Hristos, grčka reč, zapravo znači Mesija. Znači, to je neko ko je suprotan Mesiji, a šta znači Mesija? To je onaj koji je pomazan da spase ovaj svet. Onaj koji stoji nasuprot je Satan, a Hristos je Mesija. Dakle, može biti da on bude taj kojemu će Gospod dozvoliti da uđe u naš realitet i da se predstavi kao božansko biće, kao Mesija, kao Hristos i da ponudi ljudima soluciju ili rešenje za krizu u koju će svet uskoro ući, koja će biti jako, jako duboka. Tako da je vrlo moguće u Solunjanima poslanici drugoj se to biće, taj čovjek naziva sin pogibli, čovjek bezakonja, kaže, koji se podiže i protivi više svega što se zove Bog, pokazujući sebe da je Bog. Jer sada mi imamo istorijski gledano ličnost u kojoj se to može vidjeti, fizičku ličnost, ali također moguće je, i ja smatram da je vrlo moguće da sam Satana dođe i da se predstavi na takav način, baš zato, možda samo i to još da kažem za to pitanje, a to je Lord Maitreya. Ne znam da ste čuli za to, vaši gledalci su čuli za to ili nisu. Međutim, pojavljivanje Lorda Maitreya je nešto što se dešava danas u svetu. Na jednom skupu u Nairobiju, u jednom samostanu gde je bilo prisutno 4000 ljudi, odjedanput se pojavljuje osoba koja izgleda kao Hristos, obučena u beloj odeći, i to je novinar New York Timesa sve slikao, to možete vidjeti fotografije u koloru, dakle iz tog perioda. I onda je on njima propovedao o Božjoj ljubavi, o milosti, i kada su ga otpratili do autobuske stanice da bi on otputovao, on je samo ovako kao pena nestao ispred njih.
Tako da je vrlo moguće da će mu biti dozvoljeno, jer to se već dešava unutar istorije, unazad 20 do 30 godina se dešavaju ti fenomeni, ali se izgleda priprema svet, priprema scena za taj super veliki spektakl kada će se on sam pojaviti kao Mesija Hristos, kada će sebe predstaviti. I sam Hristos je kazao da će izaći lažni Hristosi, to je znak njegovog dolaska, i kaže, kada vam kažu eno ga tamo u onoj prostoriji, ne idite tamo, ili kada vam kažu eno ga u pustinji, ne odlazite tamo, jednostavno Biblija nas izveštava da će to da se desi. I vrlo je moguće da će Bog dozvoliti da to tako bude, jer tamo kaže u Solunjanima, kaže, zato što ljubavi prema istini nisu verovali i primili, zato im Bog šalje moćnu zabludu da veruju laži. I ja mislim da će to biti najspektakularniji događaj koji će neposredno prethoditi drugom slavnom Hristovom dolasku. A recite mi, a ko je mali rog u otkrivenju? Da li se zna to? Da, to se vrlo lako može znati, pogotovo kada uzmemo knjigu proroka Danijela 7. poglavlja, mi ćemo tamo vidjeti prva zver je lav, druga zver je medved, treća zver je leopard, četvrta zver, dakle njemu u prirodi, to je neki dragon sa gvozdenim zubima, sa nogama kojima gazi i ima jedan maleni rog. I sve te četiri zvere i taj mali rog koji se pojavljuje, koji je narastao do zvezda nebeskih, do prestola Božjega i oborio neke na zemlju, u 12. glavi se spominje kao Satan koji je zbačen na zemlju, zapravo taj mali, politički gledano, kad je izgubio Babilon silu, došla je Medopersija, Medopersija je bila medved, kada je medved pao, to je Medopersija, došao je leopard, to je Grčko carstvo, koji ima 4 krila i koji ide i velikom brzinom. Kad je Grčko carstvo palo, onda je došla ta gvozdena zver, to je gvozdeni Rim, i mi znamo da je istorijski Rim bio gvozden po svojoj vladavini, po svom napadu na istinu, na Božji narod, progonio ljude, bacao ih u onu arenu, lavovima, svašta je tu nešto bilo. Kada je nestao istorijski Rim, nasledio ga je papski Rim ili hrišćanski Rim, koji je preuzeo sve političke prerogative istorijskog Rima, ali također imao i tu religioznu pozadinu, i onda ono što je radio taj istorijski Rim protiv hrišćana, onda je to radio kasnije papski Rim i ta inkvizicija koja je pobila milione ljudi tokom čitavog tog perioda. 2001. ili druge godine, ja mislim da je bilo to 2001. Papa, ja mislim da je tada bio Jovan Pavle II. Još uvijek živ. Papa Jovan Pavle II. Se izvinio hrišćanima za sva progonstva i ubistva koja su obavljena od strane katoličke crkve u vreme srednjevekovne inkvizicije. I to ne mali broj ljudi. Neke statistike kažu da je bilo do 60 miliona ljudi pobijenih na najsvirepiji mogući način. Tako da kada kažemo da taj papski ili hrišćanski Rim, međutim iza njega on nema silu po sebi, nema vojsku, nema državu, nema ništa, ali za cele te sile stoji Hajlen, zbačeni svetmonoša. On je taj koji mu daje snagu i Biblija kaže da će ta sila biti na smrt ranjena i da će se smrti njezine rane izlečiti i da će ponovo oživjeti to isto progonstvo neposredno pred drugi Hristov dolazak. I čini mi se da već to vreme je nagovešteno tu negde vrlo blizu ispred nas. A recite mi, kako da objasnimo trojstvo, na primjer? Kako možemo da objasnimo da je jedan Bog sa 3 lica? Pa to je danas ogromna rasprava unutar hrišćanskog sveta. Otac, Sin, Duh Sveti. Ono što mi u Bibliji znamo, a to je da tamo ne postoji termin trojstvo. Dakle, nema ga nigde. To je čisto izmislila hrišćanska crkva. Ali ono što u biblijskom tekstu imamo, da nam se Bog otkriva kao Otac, također nam se otkriva kao Sin, to je legitimno vidimo u tekstu, i također nam se otkriva kao Duh Sveti. Znači, Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti. Tako nam se otkriva. I sada onda su oni rekli, pa eto, to je trojstvo. Međutim, kada čitamo Mojsijeve knjige, čuj Izraelju, Gospod je Bog, naš Gospod je Bog jedan. Šma Izrael, Adonai Elohim, Adonai Ehad. Gospod je jedan. I taj moćni, silni, večni, uzvišeni tvorac neba i zemlje, on nam se otkriva i kao Otac, on isti nam se otkriva i kao Sin,
on isti nam se otkriva i kao Duh Sveti. Sada, kako to funkcioniše i kakav je taj odnos unutar tog božanskog otkrivenja, to mnogi hrišćani hoće da uđu u tu tajnu, međutim to nam nije otkriveno. Ono što kažu oni, mislim, kada čitamo biblijski tekst, imamo Stari Zavet, oni kažu to je vreme Boga Oca, zato što imamo Elohim ili Adonai Elohim koji se otkriva nama i uglavnom Vajomer Elohim i tako dalje, i tako dalje. Tako čitamo tekstove gdje se on obraća prorocima, Mojsiju i tako dalje, i tako dalje. U Novom Zavetu imamo Hrista, koji je otkrivenje Božje. On kaže, ko vide mene, vide Oca. Ja i Otac jedno smo. I onda kada idemo dalje i dođemo u to period nakon Hrista, on kaže, bolje za vas da ja idem, jer ako ne otidem, Utešitelj, Duh Sveti neće doći, a kada dođe, pokaraće svet za greh, za pravdu i za sud. I onda imamo period Duha Svetoga koji je od Hrista do našeg vremena, to je Božja sveprisutnost u našim životima, u punini kao što je Hristos hodao zemljom ili u punini kao što je Bog nebeski Otac. Ali to je sve jedan Bog. Dakle, nisu to različita Boga. Da, a recite mi, koliko su brojevi bitni u Bibliji? I šta nam simbolizuju brojevi u Bibliji? Da, postoji čitava nauka u teologiji, pogotovo kod Judeja, numerologija, gde brojevi jako mnogo znače. Recimo, broj 3 je broj punine, broj 6 je broj nesavršenosti koja teži da dostigne savršenost, također je broj 7 broj punine, broj 10 je broj punine, onda imamo 12 i onda tu imamo različite brojeve koji se nalaze i spominju u Bibliji, pogotovo u hebrejskom tekstu. To je poprilično složeno i možda ne bi mogao sada dam baš sve te primjere i argumente, jer nisam skoro to istraživao, ali kada kažemo broj 3, Bog nam se otkriva kao Otac, Sin, Duh Sveti, punina božanskog otkrivenja, kao onaj koji je beskonačan, kao onaj koji se utelovio i kao onaj koji je prisutan tu među nama i koji čini u nama da hoćemo i činimo kao što je njemu ugodno. I to je sve delo tog jednog moćnog Boga. Kad kažemo broj 6, čovjek je stvoren 6. dana i čovjek nije bio savršen sve dok nije ušao u zajednicu sa Bogom, a to je moglo da se desi tek 7. dana na Jom Šabat, kada je Bog počinio od svih dela svojih, kada je napravio sastanak sa Bogom. Kada se kaže broj 10, on se u Bibliji spominje na mnogo mesta. 10 rogova, onda imamo u otkrivenju pogotovo imamo tu iglu brojeva, 10 plemena Severnog carstva, to je Izrailja i 2 plemena Juda i jedno pleme Josif, deo Vinjaminov plemena koje je bilo sa Judom. Tako da ti brojevi u Bibliji igraju ogromnu ulogu, zatim broj 144.000 je jako interesantan i neki ih smatraju ovako, neki smatraju onako, onda su velike rasprave, zatim broj 666, jer kaže tekst tamo broj čovekov i broj zverinje 666, dakle i taj čovek koji prima broj 666 i ta zver je nesavršena jer nije u zajednici sa Bogom. Čovek koji pokušava da dostigne savršenstvo bez Boga, on se nalazi maksimalno u broju 6. Tek kada imamo punu zajednicu s Bogom, mi ulazimo u tu puninu broj 7, jedinstvo sa Tvorcem neba i zemlje. Tako da ta numerologija ima ogromno značenje i mnogo brojeva ima tu puno značenja. O tome sam dosta čitao, ali sad ne mogu da govorim jer nekako treba se pripremiti da bi se o tome govorilo onako baš s argumentima i sa primjerima konkretnim. Ok, a i ovo je do sada bilo zanimljivo. A recite mi, da li živimo u posljednjim vremenima i koji su znaci posljednjih vremena? Pa Evanđelje po Mateju 24. poglavlje, Hristos je bio sa učenicima na Maslinskoj gori i oni dolaze k njemu i kaže, vidi kako je lepo ovaj hram, a Hristos njima kaže, ne vidite li sve ovo, a baš je bilo lepo panorama hrama, neće ovdje ostati ni kamen na kamenu koji se neće razmetnuti. I onda je za Jevrejina, jednog prosječnog Jevrejina, nestanak hrama ili uništenje hrama je povezano sa krajem sveta. Oni ne mogu da zamisle da svet postoji, a da hram Božji bude uništen. I onda oni pitaju Hrista, onda kakav je znak tvoga dolaska i svršetka sveta? I onda Hristos počinje jedan dugačak govor, koji je zapisan u 24. poglavlju Matejevog evanđelja i 25.
I on kaže njima, čućete ratove i glasove o ratovima, gledajte da se ne plašite, sve to treba da bude. Ustaće narod na narod, carstvo na carstvo, biće gladi, biće pomora po svemu svetu. I u 8. stihu tog 24. poglavlja on kaže, to je sve samo početak porođajnih bolova. U našim prevodima obično se prevodi kao porođajnih muka ili stradanja. I onda kaže, predaće otac sina i omrznuće otac na sina i sin na oca i predavaće jedan drugoga na sudove. I 14. stih tu kaže, i propovedaće se ovo evanđelje o carstvu po svemu svetu za srčanstvo svih narodima, bit će lažni Hristosi, lažni proroci, izaći će i pokazat će znake i čudesa. I sada da ne pobrajam, da ne citiram zapravo, to je da ne parafraziram čitavo to poglavlje, ali sledeći su znaci. Imaćemo znake na tom religioznom planu gde će se pojaviti lažni Hristosi. Imaćemo znake u prirodnim tim fenomenima gde će se dešavati jaki zemljotresi. Dobro, dakle ima jako puno tih znaka Hristovog dolaska koji se ispunjavaju i na moralnom planu, i na religioznom planu, i na planu tih prirodnih nesreća i nedeti i nevolja koje se dešavaju. I upravo ovo vreme u kojem mi živimo imamo tu neverovatnu situaciju da se svi ti znaci ispunjavaju na svim područjima 100%, znači ne delimično, nego 100%. U smislu imamo moralni pad čovečanstva, imamo mnoštvo zemljotresa, imamo mnoštvo katastrofa, mnoštvo nesreća, sukoba, imamo svetku ovu ogromnu prehladu koja je, mislim sada ne ulazim u tu priču šta stoji sve iza toga. I svi ti znaci zapravo, imamo mnoštvo lažnih Hristosa, lažnih proroka, imamo neverovatnu navalu svega, čitav haos je u svetu i sve nam to zapravo ukazuje da smo ušli u sam finiš istorije sveta i da se ta proročanstva koje je Hristos kazao upravo u našem vremenu ispunjavaju na najpotpuniji mogući način. Znaci u prirodi, znaci u svetu, moralnom društvu koje je moralno totalno posrnulo što danas vidimo na svim nivoima. A recite mi ovo, kad su se Adam i Eva pobunili protiv Boga, da li mi sada imamo tu sklonost ka pobuni, ka zlu i ka grehu? Adam i Eva su se pobunili protiv Boga i oni nisu imali nikakvu sklonost da to urade. A mi smo po prirodi pobunjeni protiv Boga. Znači, mi nismo skloni tome. Naša priroda je suprotna Božjoj. Znači, mi kad se rodimo i kako rastemo, mi se sve više suprotimo njegovoj volji, njegovoj istini, njegovom otkrivenju. Mada imamo tu neku moralnu strukturu unutar sebe, ali po prirodi smo okrenuti protivu Tvorca, protivu njegove istine. I ono što Hristos kaže Nikodimu, valja vam se nanovo roditi. Jer ako se ko nanovo ne rodi, neće vidjeti carstva Božjega. Tako da je za sva ljudska bića, Adamove potomke, potrebno da budu nanovo rođeni, a da bi se to desilo, potrebno je da budemo, kako u prvom Adamu smo izgubili sve, tako u drugom Adamu Hristu mi dobijamo sve nazad, dobijamo novo rođenje, dobijamo oproštenje greha, dobijamo očišćenje od istih tih greha koje smo mi činili i dobijamo novi život. Dakle, to je jedna potpuna promena koja je nadprirodno delo Božje u čoveku. Ono što je najvažnije reći, a to je da naša pobunjena priroda, naše telo je takvo po prirodi, ono se neće promeniti sve dok ne dobijemo novo telo. Ali dobra vest je za sve one koji hoće da veruju u Boga, a to je da kada prihvatimo Hrista i dobijemo Duha Svetoga, onda sila Božja u nama drži naše telo u kontroli da ono ne čini zlo, jer bez njega to nije moguće. A recite mi, da li mi spasenje možemo da dobijemo samo milošću ili spasenje i milost i da radimo dobra dela? Da, to je veliko pitanje i stalna je rasprava da li se spasavamo verom ili se spasavamo delima ili se spasavamo verom plus dela koja mi činimo, što neki i veruju. Apostol Pavle kaže, jer se delima zakona jedno telo neće opravdati pred njim. To je, nijedan pokušaj čovekov da bude dobar ne može ga opravdati pred Bogom, jer plata za greh je smrt. Zato je bilo potrebno da Hristos umre, da bi nama svi gresi bili oprošteni i da bi dobili oproštenje i novi život. I to je spasenje i opravdanje kroz veru. Međutim, šta sa delima?
Sam Hristos kaže, a kada dođe Sin čoveči, i to na nekoliko mesta, daće svakome po delima njegovim. Prema tome, zašto su dela bitna? Dela koja mi tvorimo kao verujući ljudi, kao oni u kojima radi Duh Sveti, nisu toliko važna i bitna da bi dokazala da smo mi ispravni pred Bogom, nego su tu da pokažu da mi imamo veru u Boga. Jer bez dela nije moguće dokazati svoju veru. I kada imamo ta dela vere u našem životu, jer u Solunjanima poslanici kaže, u 2. poglavlju kaže, jer smo mi Božji posao sazdani u Hristu Isusu za dela dobra. Prema tome, šta to znači? Bog u nama koji boravi kroz Duha Svetoga, On kroz Duha Svetoga u nama tvori dobra dela, uključujući celi dekalog, dakle živimo u skladu sa dekalogom, i ta dela nisu tu da dokažu da smo mi pravedni pred Bogom, nego su tu da dokažu da mi verujemo u večnog Boga i da pripadamo njemu. Prema tome, dela pred Bogom imaju ulogu ne da dokažu našu pravdu, jer je sva naša pravda kao nečista haljina pred Bogom, nego da dokažu našu veru u Boga. I ako neko kaže verujem u Boga, a ima katastrofalna dela, onda on priča nešto što ne može da stoji, jer Božja prisutnost u našem životu i vera koja dozvoljava Duhu Svetome da radi u nama, čini istinsku promenu u životu koja je potpuna promena na slavu večnog Boga. A recite mi ovo vezano sad postalo ovo za žig zveri što se u zadnje vreme priča. Da li je to žig zveri, da li to je duhovni žig ili fizički žig? Žig zveri uključuje više stvari. Tamo kaže u otkrivenju 13. poglavlja da će biti ime zveri i recimo u 17. poglavlju se kaže da je to Babilon, bludnica, mati kurvama zemaljskim, na čijem čelu je napisano ime Babilon veliki. Znači ima nekakvu duhovnu pozadinu. Kad se kaže ime zveri, broj zveri, znači ta zveri ima svoj broj i ima svoj žig. Broj zveri je 666, to sam malo pre spomenuo kod te numerologije u Bibliji. To je pokušaj čoveka da bude savršen bez Boga, to je broj 6. Kada se mnogo trudi, on dobije još jednu šesticu, a kada uloži sav svoj napor, on dobije 3 šestice. To je jednostavno označava savršeno nesavršenstvo kod čoveka. Prema tome, kada govorimo o žigu zverinom, on uključuje neku vrstu ID, identifikacije, da čovek ne može ni da kupi ni da proda ako nema na desnoj ruci žig zveri, žig zveri ili na čego. Ali takođe ima i tu duhovnu pozadinu. Ta duhovna pozadina podrazumeva da se taj koji je primio to na sebe pokloni zveri koje se iscelila rana smrtna i koje je ponovo oživela. Prema tome, šta to znači? Ta osoba koja je primila žig, ona će se pokloniti tom globalnom religioznom političkom sistemu, na čijem čelu će stajati sam Satana, koji će se vrlo verovatno pojaviti na kraju istorije spasenja, prikazujući sebe kao velika prevara, i tada će se i doneti ti konačni dekreti da se ne može kupiti i prodati, a kada to se ispostavi da ne funkcioniše dovoljno, onda će se ići na taj fatalni korak. To je poslednji korak i to je poslednje što će pasti na pamet, da se pogube oni koji se ne poklone zveri ikoni njezinoj, i to će se zapravo u tom trenutku ta istorija završiti s tim datumom koji oni budu tada uspostavili kao takav. Prema tome, kada govorimo o žigu zverinom, on ima svoju fizičku, vidljivu stranu, nešto što će se dobiti na ruku ili na čelo, ne mislim na čelo da će da neko utisne nešto, jer kada se kaže žig, za žig se koristi sfragija reč, grčka reč sfragija. To je nešto što se upotrebljava da se utisne, kao kod konja kada su Sion prošli pa se utisne da se zna kome to pripada. I to je nešto što je vidljivo, nešto što se stavlja na nekoga da bi se znalo da je on rob, što se to stavljalo na robove. I taj globalni svetski poredak je zapravo vraćanje na romski sistem, neverodavno što smo na početku samo ukazali. A s druge pak strane, pečat Božji je nešto što predstavlja harazo ili karakter čoveka, da čovek ima sličan karakter Bogu, tako da ćemo imati dve dijametralne strane
miroru s jedne strane, oni koji imaju žigi i oni koji imaju pečat s druge strane. I to je nešto što dolazi, ima i duhovnu, i fizičku, i čak intelektualno, ja mislim, notu. Šta to znači? Da će se ljudi intelektualno složiti s tim sistemom pobune protiv Tvorca, baš kako i kažu u 4. stihu 13. glave knjige Otkrivenja. I zadiviše se i opradiše se. Pa evo za kraj intervjua još jedno pitanje koje mislim da će biti zanimljivo. Recite mi, a zašto mi živimo i zašto postojimo i koja je svrha našeg postojanja? Pa možda je najbolji odgovor kada dođemo na izveštaj postanku čoveka i stvori Bog čoveka po obličju svojemu, po obličju Božjemu stvori ga, mušku i žensku stvori i blagoslovi Bog i reči im rađajte se i množite se, napunite zemlju, vladajte njom, budite gospodari od riba morskih, od ptica nebeskih i od svih životinja koje žive po zemlji. Mi smo stvoreni sa svrhom, sa ciljem, da budemo upravitelji materijalnih dobara koje je Bog stvorio u ovoj ljudskoj ravni gde mi živimo, da upravljamo svim što je stvoreno u ovom svetu i naravno da obožavamo našeg Tvorca i da gradimo odnose ljubavi međusobno, jer kako Božja ideja je bila da kako se ljudski rod bude uvećavao rađanjem i množenjem, da to bude jedno savršeno društvo, jedna savršena harmonija ljubavi, jedinstva, bratstva, neću da kažem bratstvo i jedinstvo, to je jako upropašten termin iz naših dana, ali da jednostavno se to tako sagradi, da to tako funkcioniše, da to bude jedno društvo, kako će biti novo nebo i nova zemlja. I to je svrha čoveka, znači da bude slika Božja na zemlji, da bude upravitelj Božji sa dobrima Božjim na ovoj zemlji i da pokaže u potpunosti u svom životu ljubav Božju prema svim stvorenjima. Kao što Bog pokazuje ljubav k nama i staranje, tako je čovek trebao da pokaže ljubav prema svim stvorenjima i svoj materiji koju je Bog dao čoveku da bude upravitelj na njom. I ta svrha će se obnoviti Hristovim drugim, to je sada mogu da kažem slobodno trećim dolaskom, kada istorija greha bude bila završena, onda će oni koji su zaista preporođeni svih istorijskih perioda i vremena, oni će izgraditi taj jedan novi svet u kome će biti ljubavi, neće biti mržnje i zla i smrti i bolesti, svega ostalog što je danas dominantno u svetu u kome mi živimo. Tako da je naša svrha zapravo ljubav. I to je ono što ostaje za večnost. Tamo u Korinčanima poslanici 13. poglavlja kaže: ljubav dugo trpi, ne zavidi, ne nadima se, ne veliča se, sve snosi, sve veruje, svemu se nada, nikada ne prestaje. I ona je najveća od svega i ostaje zauvek. I ono što je Bog želeo, a to je da ljudi pokažu ljubav, tu božansku ahavah, bezuslovnu ljubav koja se treba podeliti sa svima. I zapravo to je nešto najljepše što nam je Bog dao da možemo deliti. Nažalost, ljudi su postali sebični i ili će biti preporođeni, ili će ih nestati. Gospodin Nikolić, hvala vam što ste bili gost na mom kanalu. Hvala i vama što ste me pozvali da budem vaš gost.